ขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย สักการะเหล่านี้ ข้าพเจ้าได้ยกขึ้นประดิษฐานไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลาย Pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. ขอจงรับเครื่องสักการะบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วย อนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วย Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. ข้าพเจ้ากราบวันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ Guru upajjhāyācariyaguṇaṃ ahaṃ vandāmi. ข้าพเจ้ากราบวันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ข ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato น้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ก็นั่งพับเพียบ วันนี้ก็สวดเมตตา เมตตาใหญ่นะ เล่มธรรมะสว่างใจวัดสังฆทาน โดยพระครูปลัดไพลิน สิริวัฒโน นะ หน้า 28 โยมก็เปิดหน้า 28 เลยนะโยม เมตตาใหญ่ ขอกราบครูบาอาจารย์ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvanāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe athiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā dīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe apacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Dasa kāle maraṇā mettā cetovimutti sabbesaṃ sattānaṃ nīraṇaṃ vajjetvā abhiraṇāya upa vajjetvā anupaghātena santāpaṃ vajjetvā asantāpena pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena vihesaṃ vajjetvā avihesāya sabbe sattā averino hontu mā verino sukhino hontu mā sukhino sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā. Taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto. Sabbabhayāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca te vimutti cāti mettā cetovimutti. รัตน รัตนสูตร สวดรัตนสูตรนะ รัตนสูตร Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā kāmino, gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te hontu pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāya va cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesati. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ต่อไปก็กรวดน้ำตอนเย็นหน้า 49 Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ suriyo candimā rājā สุริจันทร์และราชา guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือทรงฌาน brahmamārā ca indā ca พรหมาและอินทราช devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จองผลาญ sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสามทุกข์ทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน puññāni pakatāni me บุญผองที่ข้าพเจ้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล sukhañca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น khippaṃ pāpetha vomataṃ ให้บรรลุถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ khippāhaṃ sulabhe ceva ซึ่งการตัด taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน ye santāne himā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน nassantu sabbadā yeva เมื่อไรสิ้นจากสันดาน yā jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด ujucittaṃ satipaññā สติทั้งปัญญาอันประเสริฐ sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรและเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสจะพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจบ Buddhādhipavaro nātho พระพุทธเจ้าผู้บรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมเป็นที่พึ่งอันอุดม Nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ พระปัจเจกพุทธสมภพ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งพยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā อย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ปอง Mārokāsaṃ labhantu mā อย่าเปิดโอกาสแก่มารเถิด หน้า 55 กรรมฐาน Handa mayaṃ kammaṭṭhānaṃ karoma se. เจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทัศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยการสังหารนิวรณ์ห้าให้หาย เสิบสายวิตกวิจารปีติ สิริรวมสุขเอกัคคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสัมมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไตรจิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์ คุณความดีทุกๆประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้หืดหาย ทำลายมารให้พินาศ ปราศจากภยันตรายนิรันดร์ เกษมสันต์ประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมาย ณ กาลบัดนี้เทอญ